istighfar atas masa lalu kita, karena dengan istighfarlah hati akan menjadi putih, akan menjadi bersih, sehingga cahaya iman akan masuk ke dalam hati. Kemudian hadirin muliakan Allah Subhanahu wa taala, selepas bertakwa kepada Allah, kita tidak pula lupa untuk senantiasa berkumpul mencari teman orang-orang baik. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin." Wahai orang-orang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah dan senantiasalah kalian bersama orang-orang yang benar. Siapakah orang-orang benar? Orang yang senantiasa hatinya, jiwanya terpaut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وصفينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أنكم قادمون إلى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, marilah kita tingkatkan, kita tambahkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan semua perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita jauhi semua larangan-larangan Allah dengan keyakinan di dalam hati bahwasanya kita adalah hamba Allah. Kita adalah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita makan rezeki dari rezeki yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Semua kehidupan kita, semua tingkah laku kita, semua sikap kita, semua pembicaraan kita, bahkan semua keinginan-keinginan kita, semua adalah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita hidup di bumi Allah, di bawah langitnya Allah, maka sudah menjadi keputusan Allah bahwasanya tidak ada keberuntungan, tidak akan bisa mencapai kesuksesan, tidak akan bisa mencapai pada kejayaan kecuali kita semua diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin muliakan Allah Subhanahu wa taala, itulah Allah Subhanahu wa taala telah utus 124.000 para nabi dan para rasul. Allah Subhanahu wa taala utus ke dunia ini gunanya satu saja, yaitu untuk menuntun manusia, untuk membimbing umat manusia, untuk memberitahu manusia bahwasanya apabila kalian ingin hidup enak, apabila kalian ingin sukses, apabila kalian pengen beruntung, apabila kalian pengen berjaya, syaratnya satu saja, yaitu kalian amalkan agama ini. Siapa yang mengamalkan agama ini pasti dia akan beruntung. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Siapa yang taat kepada Allah, sungguh dia telah beruntung dengan keberuntungan yang besar. Sebaliknya hadirin muliakan Allah Subhanahu wa taala, apabila hidup kita di dunia ini tidak kita gunakan untuk taat kepada Allah, maka kita akan rugi dengan kerugian yang sebesar-besarnya. Bahkan nanti akan berujung
di tempat yang paling mengerikan, yaitu nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Maka sudah tugasnya kita sebagai seorang hamba Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin, tidaklah aku ciptakan manusia kecuali untuk menghamba kepadaku, kecuali untuk menyembah kepadaku. Illa liya'budun, kecuali untuk menyembah kepada Allah. Maka tugas kita yang paling utama yaitu bagaimana kita gunakan waktu kita, umur kita untuk mengabdi, untuk menghambakan diri kepada Allah. Kemudian hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tidak lupa pula kita sebagai seorang manusia, kita yang tidak luput dari namanya kesalahan-kesalahan, tidak luput dari dosa-dosa, maka sudah sewajarnya kita hari demi hari kita senantiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita senantiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis menceritakan bahwasanya beliau setiap hari tidak kurang istighfar kepada Allah 70 kali dalam setiap hari. Bahkan dalam sebagian riwayat diceritakan paling sedikit 100 kali. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam senantiasa bertaubat kepada Allah. Padahal beliau maksum, beliau adalah makhluk yang Allah ampuni segala dosa-dosanya. Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Dosa yang akan datang, dosa yang telah lewat, semuanya Allah bersihkan. Tetapi beliau senantiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka sudah sewajarnya kita sebagai seorang hamba senantiasa beristighfar kepada Allah, senantiasa bertaubat kepada Allah. Kenapa hadirin yang mulia? Karena dosa-dosa kitalah yang menyebabkan hati kita menjadi gelap. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sebab berbuat dosa, sebab berbuat maksiat, maka titik hitam akan timbul ke dalam hati. Apabila dosanya makin banyak, maka hatinya makin gelap. Semakin gelap hati seorang hamba, maka cahaya iman lama-kelamaan akan habis dari hati tersebut. Apabila cahaya iman tidak ada lagi di dalam hati, maka keinginan untuk taat kepada Allah, maka perbuatan taat kepada Allah tidak akan bisa dia laksanakan. Maka sudah sewajarnya kita senantiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa istighfar atas dosa-dosa kita, istighfar atas masa lalu kita. Karena dengan istighfarlah hati akan menjadi putih, akan menjadi bersih, sehingga cahaya iman akan masuk ke dalam hati. Kemudian hadirin muliakan Allah Subhanahu wa taala, selepas bertakwa kepada Allah, kita tidak pula lupa untuk senantiasa berkumpul mencari teman orang-orang baik. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Wahai orang-orang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah dan senantiasalah kalian bersama orang-orang yang benar. Siapakah orang-orang benar? Orang yang senantiasa hatinya, jiwanya terpaut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita diperintahkan untuk bersama dengan mereka, untuk senantiasa berteman dengan mereka. Bedakan antara mengajak, antara berdakwah dengan berteman. Kalau berdakwah, semua orang kita ajak untuk taat kepada Allah. Semua orang kita ajak untuk menghamba kepada Allah. Tapi kalau untuk berteman, Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita berteman dengan orang-orang yang soleh, berteman dengan orang-orang baik, karena merekalah nanti yang akan mempengaruhi isi hati kita. Al-mar'u ala dini khalilih. Falyanzur ahadukum may yukhalil. Seseorang itu agamanya tergantung dengan agama temannya. Agamanya sesuai dengan temannya. Apabila temannya baik, maka menandakan agama seseorang itu baik. Apabila temannya orang-orang buruk, maka menandakan dirinya dalam berbahaya. Maka hadirin muliakan Allah Subhanahu wa taala, falyanzur ayyukum may yukhalil. Falyanzur ahadukum may yukhalil. Maka lihatlah, kata Nabi, sama siapa dia akan berteman. Maka hadirin muliakan Allah Subhanahu wa taala,
Karena manusia ini Allah Subhanahu wa taala ciptakan dari tanah. Tanah adalah makhluk yang gampang berubah-ubah. Apabila musim panas, musim dingin, musim hujan, musim kering, keadaan tanah berubah-ubah. Begitu juga keadaan hati manusia, keadaannya senantiasa berubah-ubah. Maka apabila hatinya tidak ada teman yang mengajak dia kepada Allah, apabila hatinya tidak ada ta'alluq kepada baginda Nabi, hubungan kepada baginda Nabi, maka ketika ujian datang kepada dia, ketika goncangan datang kepada dia, hati dia akan bergoncang dari agama. Afala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratain? Tidakkah mereka melihat dalam Al-Quran bahwasanya manusia setiap tahun, bahkan 2 kali setahun, terkadangan ujian-ujian yang menggoncangkan hati dia, Allah Subhanahu wa taala berikan kepada dia. Maka apabila hatinya tidak ada orang-orang yang menyemangatkan, tidak ada hubungan kuat dengan baginda Nabi, maka dia akan gampang tergoncang oleh suasana, oleh keadaan dunia, oleh fitnah dunia, sehingga dalam keadaan seperti itu, na'udzubillah, summa na'udzubillah, dia akan meninggalkan agama. Maka hadirin muliakan Allah Subhanahu wa taala, setelah bertakwa, Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita juga untuk mencari teman orang-orang baik. Kemudian hadirin muliakan Allah Subhanahu wa taala, tidak lupa pula kita senantiasa memperbanyak salawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena beliau adalah utusan Allah, beliau adalah pimpinan kita, beliau adalah panglima kita, beliau adalah ajudan kita, beliau adalah bos kita, yang kita ikuti aturannya, yang kita ikuti arahannya. Itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika umat masih ingat dengan baginda Nabi, maka pasti kehidupannya akan selamat. Sebaliknya apabila umat sudah lupa dengan baginda Nabi, tidak lagi membaca salawat kepada nabinya, tidak lagi meneruskan amalan nabinya, maka lama-kelamaan dengan berjalannya umur, berjalannya waktu, kita pun akan melemah. Maka pada bulan yang mulia ini, bulan Maulid, bulan Rabiul Awal, bulan yang sangat agung, bulan yang di dalamnya Allah telah lahirkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nikmat yang paling besar, tidaklah Allah ciptakan bumi dan langit kecuali atas Nabi Muhammad. Maka sudah sewajarnya sebagai umat yang baik kita memperbanyak salawat kepada baginda Nabi. Sudah sewajarnya kita menyambungkan hati dengan baginda Nabi dengan memperbanyak salawat kepada beliau, memperbanyak membaca salawat kepada beliau. Itulah yang menyambungkan hati kita. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah, para malaikat semuanya bersalawat kepada baginda Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang beriman, bersalawatlah kalian kepada baginda Nabi dan membacakan salam kepada baginda Nabi. Maka hadirin muliakan Allah Subhanahu wa taala, selagi hati umat senantiasa terpaut dengan salawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kehidupannya akan lurus. Sebaliknya apabila hatinya tidak terpaut lagi kepada baginda Nabi, maka naudzubillah wal iyadzubillah, maka kehidupannya lama-lama akan jauh dari agama. Maka pada bulan yang mulia ini, pada kesempatan yang mulia ini, kita tingkatkan lagi ketakwaan kita kepada Allah. Kemudian kita berteman dengan orang-orang soleh. Kemudian kita makan dengan makanan-makanan yang baik, makanan-makanan yang halal. Karena makanan halal akan menarik pada kebaikan. Sebaliknya barang-barang subhat, barang-barang haram, apalagi bisnis-bisnis yang tidak jelas, akan menarik kepada kegelapan hati. Kemudian akan menarik kepada kemaksiatan. Kemudian tidak lupa pula kita memperbanyak salawat kepada baginda Nabi. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan, wa in zitta fahuwa khairul laka. Sebanyak apapun kamu salawat, jika kamu tambah, itu lebih baik pada kamu. Bahkan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, idzan tuqfa hammaka wa tughfar dzambuka, atau kama qala Nabi, dengan memperbanyak salawat, dosa-dosa akan dihampun. Kemudian keinginan-keinginan, hajat-hajat akan ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi taufik hidayah kepada kita sehingga kita bisa menggunakan waktu kita, umur kita sesuai yang telah diridhai Allah Subhanahu wa taala kepada kita.
جعلنا الله وإياكم من الفائزين الآمنين، وأدخلنا وإياكم في زمرة المتقين الشاكرين المقبولين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وسندنا وصفينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعلموا أنكم قادمون إلى الله، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه الكريم فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوة. ويا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات، اقضي حوائجنا واكفنا مهماتنا مهمات الدنيا والآخرة. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان، اللهم انصر الداعين إليك في كل مكان، اللهم انصر الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المظلومين في فلسطين وفي غزة وفي سائر الأمكنة المسلمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا قريبا مبينا. اللهم أيدهم بتأييد من عندك، اللهم اجعل لهم من كل ضيق فرجا ومخرجا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.